kan nu le kan pa nih kei cu ka piang thar kho lo ee tiah an ti. Na palh na biafang rin hmang rin thleng cang. Pianthar hi nangmah rian a si lo, zeitluk in dah nangmah rian a si lo tiah cun minung in ka tahchunh lai i kan nu le kan pa nih an kan pawi le an kan hrin ah khan zei ṭuanvo dah na rak lak? Na nu nih an pawi khawh nakhnga ding caah zei ṭuanvo dah na rak lak kha? Na nu le na pa nih ṭuanvo an lak dihmi chung na chuakmi na si. Hrinthannak kan co khawh nakhnga ding caah nangmah rian a si lo, ho rian dah si? A bia le Thiang Thlarau rian a si. Na hrinthan khawh nakhnga ding caah a bia ngai law Thlarau kha nawlngeihnak pe dih law Thlarau nih nunnak thar an pek ko lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. I zuam hlah. Zuamnak in a rami hrinthannak a si lo. Thlarau nawlngeihnak cungah na nun ṭhum law a bia te kha Kawl holh ka hman lai i yuyu tata tein ngai law Thlarau nih na ngaih bal lomi nunnak an pek ko lai. Ka piangthar lai ka ti, ka piangthar kho bak lo na timi na mawh lo. Pianthar i nangmah rian ah na ruah caah na rian lo nai ot i na pianthar lo hi na mawh bak lo. Nangmah rian a si lo hi run thei hram cang ti hi chim ka duhmi a si. Hrinthannak kan co khawh nakhnga ding caah Pathian bia le thlarau kha kan nun ah ai ton a hau ti hi a palinak ah chim ka duhmi. Na hrin ṭhan tikah hin hrin ṭhannak biafang kan chimmi ah kan i palh ngaingaimi cu member pawl nih nan pastor pawl kong hi nan i ceih tawn cu mu. Kan hngalh lo khin nan rianṭuannak ah pastor nan pastor pawl kong cu nan i hal i nan i hal tawnmi cu nan pastor pa a piangthar maw ti si. Nan hei leh vemi cu nubu chairperson nih a lehmi cu kannih kan pastor pa cu a piangthar taktak si tiah a ti. A piangthar taktak tiah a ti. A taktak hi degree tampi a vun bet piak. Nannih nan pastor pa tah tiah a mawnu nih vun hal ve. Kannih kan pastor pa cu a piangthar pah ko tiah a ti. Pakhat khan vun hal ve nannih nan pastor pa tah tiah a ti. Kannih kan pastor pa cu a piangthar set lo tiah a ti. Cu biafang cu a pathum tein a palhmi biafang a si. Tahchunhnak ka chim ahcun keimah hi maw hrin ka si deuh maw nangmah hi dah hrin na si deuh? Na nu nih an hrin ah hin hrin taktak in an hrin i keimah zong hi hrin taktak in a ka hrin ve. Nang hi an hrin taktak i kei hi a ka hrin pah i annih khi cu a hrin sawsawh ti um lo. Kan zate hi kan nu le kan pa nan kan hrin tikah ai tluk tein hrinmi lawngte kan si dih. Kan muitu ai dang, kan thiamnak le kan thilti khawhnak ai dan bia si. Hrin kan sinak ahcun ai tluk bak te kan si dih. Cucaah bia nan i hal tikah na piangthar maw tiah nan i hal a si siah cun nangmah kong a si ah mi kong a si ah na leh hnga dingmi cu a pianthar si le a piangthar, a pianthar lo a si si le a piangthar lo hi pahnih lawng lawng a um. Nan chim duhmi tu cu hitihin a si. Kuatkhat Korin dal thum relnak pakhat pahnih na rel siah cun piangthar hi Bible nih phun hnih ah kan ṭhen i pakhat cu carnal man a ti. Carnal ti cu tisa duhnak in a pianthar hnu a kalmi ti khi si. Ma cucu nannih nih piangthar pah nan timi khi si. A pahnihnak cu spiritual man ti si, thlarau minung ti si. Cucu nang nih a piangthar taktak na ti lengmang mi kha thlarau minung ti si i atu cu biahmaan chim kan i zuam cang hna lai. Na piangthar maw tiah nan i hal siah cun nan pastor pa piangthar maw ti siah cun a pianthar siah cun a piangthar si lai i a pianthar lo siah cun a piangthar lo tiah nan ti lai. A pahnihnak mekhun cu thlarau minung a si maw a si lo nan ti siah cun tisa minung le thlarau minung in a phi nan leh tawn hna ding hi chim ka duhmi a si. Kan pianthar ning hi ai tluk lawng te kan si dih. Kan dihlak tein kan pianthar a si si ahcun kan pianthar ning degree hi ai tluk dih ti hi tuzan ah chim ka duhmi si. Culawng si loin na pianthar cang hnu ahcun na piantharnak hi let khawh a si ti lo. Kan nu le kan pa nih an kan hrin hnu ah ai atutan ka chuah hi cu ka sam te hna zong hawi sam a bang lo i a chan hnihnak ah ka chuak ṭhan lai ti zong ah a ngah ti lo. Atu ka chan hi atu ka chan a si ko. Ka nupa chungin kir ṭhan in chan dang ka peh ṭhan khawh ti lo bantukin thlarau nih voikhat nunnak thar an pek cang hnu hnu cu aya sual tuah ka duh, hi pa hi vun cheih ta lang ka piantharnak vun chia ning ti zong a ngah lo. Voikhat kan pianthar cang hnu cu let khawh a si ti lo. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Hi bia vialte na hngalh nuan tlau le tlau lo kong hi khoika dah na lak rih ti ka khuaruahhar taktak. Tlau le tlau lo kong nan hal lengmang mi hi a hram dawh nan theih lo cu, a hram fian lo i a zik kong i ceih hi cu bia sau kho tuk. Pathian minung hna na pianthar cang hnu cu i let a ngah lo. Sual na duh zongah na piangthar, na duh lo zongah na piangthar i kan pianthar cang hnu cu cu piantharnak cu kanmah nawl in kan rak pianthar lo bantukin kanmah nawl zongin i let khawh a si lo. Chimh lengmang i nan theih khawh lomi hi khuaruahhar taktak si. Nangmah hmanh nih hin let duh law pa a simi nih nu i ai can khawh lo tluk te khin piangtharmi cu na duh zongah piangthar lo ah nai cang kho ti lo, na duh lo zongah piangthar lo ah nai cang kho ti lo. Piangthar nih phak a duh zongah a phak khawh ti lai lo nak hmun cu hell a si. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Zeitik hmanh ah kan piantharnak sinak hi kanmah duh thim zong in a si lo, thlarau duhnak in hrinmi kan si caah kanmah zong nih thlennak nawl kan ngei lo. Kan nu le kan pa nan kan hrin ah ai ka nu ka nu pachung kan nu le pachung kan um lio ah ka nu tutan cu kei pa te si ka duh, ka u le vialte hi nu lawng te an si, atu tan kei tal hi cu pa ka si a hau tiah ahodah ai thim mi um? Cu tluk cu si. Kan nupa chungin kan chuah tikah kanmah nih thimnak zeihmanh kan ngeih lo tlukin hrinthannak na comi hi nangmah duh thimnak si lo, thlarau rian le thlarau in vel thawngin hrinthannak pekmi na si caah na hrinthan cang hnu ahcun hrinthan lo zongah i can khawh a si ti lo ti hi tuzan ah a panganak ah chim ka duhmi si. Minute 7 tang i a donghnak bik te i chim ka duhmi cu asiahcun piantharnak kong cu nan ceih tam tuk i ka hna khat i a ṭha. Asiahcun zeitindah mi piangthar ka si le si lo hi kai hngalh lai ti hi a donghnak ah vun chim ka duh i cu Bible cacang zong cu khoika dah um ti cun relnak pariatnak ah na hmuh lai i Jesuh nih Nicodemus kha bia lehmi cu hrinthannak kong Jesuh nih a chimh tikah Nicodemus a fiang kho lo. A lehmi cu sayapa upa si cangmi hi zeitindah a nupa chungah a luh ṭhan khawh lai in a chuah ṭhan khawh lai? Voihnihnak cu zeitindah hrin a si ṭhan khawh lai tiah a leh tikah Jesuh nih relnak pariatnak a lehmi cu Nicodemus Farasi Jew cawnpiaktu sayapa ka bia ngai hmanh, thli hi a duhnak poah ah a hrang ko ee ti. Thli cu a hrang ciammam i thli a hrang ti cu kan hngalh i kan theih fawn i sinain khoika in dah khoika a hrang ti kha kan hngal lo ee. A sullam cu thli cu a hrang a um ti cu kan hngal ko nain thli rianṭuan ning kan hngalh lo bantuk hin thlarau rianṭuannak cu a si ee ti. Kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Asiahcun zeitindah piangthar pawl hi ka piangthar nan i ti lengmang mi hi zeitindah nan i ti? Asiatah keimah hi tuzan ah mi piangthar ka si kai timi hi zei ruangah dah mi piangthar ka si tiah nan hmaika ka au ngam lengmang nak hi zeidah tette si? Tette tawi tein vun langhter ta ka duh i A hmaan lomi tette ka vun chim hna lai. A hmaan lomi tette cu kei ka pianthar cu thawngṭhan vun chim ciammam i Ka tak bak kha a vung hit i zuk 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 te ka thahri vialte a ka hrawn dih. Mah kha bak khan ka pianthar ka theih. Si zong a si men ko lai nain tahfung ah chia a tlak lomi a si. A hih zong na hit men ko lai. Na thahri zong cu an hrawn meisei taktak ko lai nain a hrawnmi lawnglawng kha mi piangthar an si tiah tahfung tlak lomi a si. Cheu nih kei ka piantharnak cu maw, kei ka piantharnak cu ka mang ah ceu nih pop a ka kah i kai hun hlau i cu bak cun ka pianthar si ka hngalh. A si zong a si men ko lai. Sinain cu zan mang i ceu i kah kha pianthar le thar lo hngalhnak tahfung i lak awkah a tlak lo. Saul bantukin Saul cu a pianthar ah ṭuang bak ah vawlei bak ah ceu nih a kah i ai teng. Kei cu ka pianthar bak ah ka zak pathal bak in phong tiah kai teng. Aw, si ko lai. Kha nai teng kha ka al lo. Bible zong ah pianthar ai tengmi Saul um ve. Sinain piangthar dang vialte an i teng bal fawn ṭung lo. Cucaah cun tengh zong kha pianthar tahfung i lak awkah a laklawh ngaingaimi a si. A si ahcun zeitindah mi piangthar kan si kan i hngalh kun lai? Mi piangthar kan si kan hngalhnak tampi lak i vun langhter ta ka duhmi cu Rom dal riat relnak 16 na rel siah cun kan vun pianthar ah dal relnak pakua na rel siah cun Jesuh Khrih thlarau kan ngei i cu Jesuh Khrih thlarau kan ngeihmi le kan thlarau kha an i tong i tette an khang i Jesuh thlarau nih cun Pathian kha Abba ka pa tiah kawh ee ti. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. A piangtharmi paohpaoh nih cun Jesuh Khrih thlarau kan ngei i cu Jesuh Khrih thlarau kan ngeihmi thlarau nih cun Pathian kha ka pa tiah kawh. Abba ka pa ti cu fahniang kawhnak biafang khi si. Fahniang dawt hleimi nih nu le pa an kan kawh tikah ka pa a kan ti lo. Papa hei ti bantuk thul i hnauh biafang i kawhnak biafang khi si. Cu Pathian ka pa tiah a kotu cu kanmah kan si lo. Hodah a si? Jesuh nih kan ngeih bal lomi, amah nunnak a kan pekmi Jesuh thlarau nih khan Pathian kha Abba ka pa tiah a kawh. Piangthar paohpaoh nih cun Jesuh Khrih thlarau na ngeih kha na nunnak nih tette a khaan lai i na hngalh hrimhrim awk a si. Jesuh thlarau le na thlarau kha an i tong lai i tette khaannak hngalhthiamnak na chunglei in na ngeih hrimhrim awk a si. A pahnihnak cu a piangtharmi cu nifate a nunnak ah a chung i ummi Khrih Thlarau nih khan lam a hruai zungzal. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Mi a thongh zongah hin a thongh sual hmanh ah situ thlarau a ngei. Mi a tei hmanh ah a teimi pa nih a lehrulh hlan ah zan khuadei it loin situ thlarau a ngei zungzal. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu mi piangthar nih kan ngeihmi nun hleice a si. Voikhat cu Kalaram siang kan kai lio ah evangelist minthang ngai ngaimi pa rak um i a tlanval lio ah velh a huam taktak mi si. Sinak cu tlau awk a si nain vawlei kan nun chung cu thlarau i kan khah lo caan ah kan minung sinak kha a pawt ṭheo caah Kachin tlangval note siangrung kai ve annih cu mi piangthar lo zingfate ben up tuah i he a chinh zungzal mi tlangval note khi um ṭhawng ngaingai vawlei a lam hmanh ah hin a ke le vawlei hi ai tawng sasai lo bawlung peh bakin a petmi tlangval tha bakin a khatmi pa um cu he cun aw inn chungah an i tlai kan i that lai ti si pakhat nih thing ceh cheu ai lak pakhat nih nam ai lak kan i that lai an ti an vun i zuan bak ah khan vanṭhatnak le Pathian lamhruainak ah minung pathum nih an tai kan i awk hna i tawng lo tein kan ṭhen khawh hna. An i ṭhen hnu cun tual ah bia an chim i Kachin kan hawipa piangthar lo pa cu ka tlai bak hlah law nga shin palai me ti. Ka tlai bak hlah law ka tong bak lai te pei ka timi si cu ti. Dining hall ah va kal i cu thiamthiam a chim. Khika thingpi tang ah va kal i ka tlai hlah law ka tong bak hnga ti. Khika kal a thaizing zong a chim rih, a hmaizarh zong a chim rih, a kum vei tiang nawn kha chim. Sinain piangthar pa tu cu zeitindah um tiah cun zanriah ei a cu i a mui kan hmu ti lo. A ka khan rawl a lut kho ti lo. Zei nih na or a re tiah cun a chung i ummi thlarau nih khan or a dih. Zanriah ei kho ti lo. Khua ruahmi cu evangelist pakhat ka si i thlarau tlau tlaitu ah Bawipa nih a ka hman i zei ruangah dah atu tiang thing cehcheu kai lak i velh kai timh rih ti kha thlarau nih a hngalhter a sik ciammam i zan khuadei inn cungah a kai i a ṭap i thla cam. Cucu piangthar cu kan si. Piangthar cu kan chungah hin hnemtu kan ngei. Nawltu kan ngei. Mi nih kan cungah thil ṭhalo an tuah tikah ra nawl len kan hau lo. Vokpi thi put a hau ti lo. Kikawng thi a hau ti lo i Khrih thisen thawngin nawlpiak kan sinak thlarau nih khan a kan rem i nawl kan hau lo. Piangthar hna, na pianthar hnu i vokpi ṭhiamṭhiam in nawl na hauhmi hi ka ngaih a chia taktak si. Lairam i kan phung a buar zan taktakmi cu kan lu kan i khuai sual i vok ṭhiamṭhiam hmai ah kan sertermi le vok ṭhiamṭhiam kan tlangbawi bantuk i hmai kan kaltermi le kikawng ṭhiamṭhiam hmai ah kan kaltermi hi a buar zan taktakmi phung si. Kannih piangtharmi cu mi nih kan cungah palhnak an tuah tik zongah hnemtu thlarau kan ngei. Mi kan tei sual hna zong a si si le situ thlarau kan ngei i mi teinak in an kan tei ah kan duh deuh. Mi va neknak nakin an kan nek ah kan zaang a dam deuh. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Cucu piangthar i hmelchunhnak a si. Amah Nicodemus nun in ka vun langhter lai. Nicodemus hi John dal thumnak ah Jesuh he an i tong i John dal sarihnak relnak 50 52 na rel a si siah cun Jesuh bia an rak ceih lio ah fak piin a dirkamhtu pa a cang. Ziah Jew ka hawile vialte hna, hi sual kan phawtmi pa nih sual phawt awk a tlak le tlak lo kong ai chim hlan ah bia kan ceih hi a hmaan maw tiah Jesuh kong ah tette fakpi ah a rak cang. Sihmanhsehlaw Jesuh thih ding hi Pathian program a si caah Jesuh cu cross ah khenh chih in a um i John dal 19 relnak 39 na rel siah cun Jesuh ruak an vui lio ah zihmui ai put i a ruak ah zihmui a rak teih. Zan ah biaknak hruaitu Jew Nicodemus nih a thli tein a rak ton nain Jesuh nih hlengkaro tein a herhmi hrinthannak kong a rak chimh tikah Nicodemus hi a dongh lei ahcun mihrin ṭhan ah a cang i Jesuh ruak cung tiangin zihmui teitu pacang ṭha ai cang. Pianthar hi ka a si lo, nun a si. Thlarau a si pinah hin thlarau nih vawlei kan nun chungah rian ṭha ṭuan dingah a lakin khamhmi kan si. Vawlei ah ai tlak cemmi cu piangthar le rian ṭha ṭuan a si. Tlangval ṭha si, ṭhawn zong ṭhawn pah, pianthar, tha le zaang vialte rian ṭha ṭuannak i hman hi zeitluk in dah ai dawh. Tlangval pawl kan hngar taktak hna, a ṭha taktak. Sinain keimah nan ka lo ve a ṭha. Piangthar no ṭhawn nawn fel taktak pianthar cu chuahchan nan ngei taktak si. Nungak pawl note i pianthar i fimnak vialte ṭhawnnak vialte Bawipa ca rian ṭha i a hmangmi hna mi vialte lakah mi van ṭha nan si. Note i pianthar cu a hlawk taktak si. D.L. Moody thawngṭha chim ah kal i an nu nih thlarau tlau na tlai maw ti nihin cu pahnih le cheu lawng ka tlaih ti. Zeitindah thlarau pahnih le cheu cu si tiah a hal tikah pakhat cu tar a si i a piangthar ko nain a pianthar hnuah Bawipa rian ṭuan kho phun a si lo caah cheu ka tinak a si. Minung pahnih cu mino tete an si i nunnak an ngeih pinah rian ṭha ṭuan ding an si caah pahnih le cheu ka tinak si ti. Note pianthar cu aa hlawk taktak. Kan tha vialte Bawipa ca kan hman manh. Kan fimnak um si le kan zeizong vialte hi amah ca kan hman manh mi hi zeitluk in dah mi vialte lakah mi vanṭha kan si. Mi piangthar na si le si lo hi nei hngal maw? Thlarau nih an fianter awk a si. Na nun bak ah a lang awk a si ti hi a donghnak ah chim ka duhmi si. A bia kan theihmi kan dihlak ca Bawipa nih a thar thluachuahnak kan pek piak ko seh.